Oh, oh, oh. Alika. Oh, dili, dili. Gusto nakikipaglaro yan sila, oh. Oh, nakikipaglaro. Oh, magsasayaw tayo, ha? Magsusumba tayo, ha? Magsusumba. Lixie, ito si Hampi, Hampi. Oh, tingnan mo, oh. Tingnan mo, ang ano yan nila, sweet. Ah, sasayaw tayo, sasayaw. Magsusumba. Susumba tayo, susumba. O, ganyan yan sila, oh. Ganyan yan sila. Napaka ano ng mga to. Napaka lambing. Oh, gustong-gusto nila nilalambing sila. Oh, oh. Lixie. Halika, Lixie. Ikaw naman, Lixie. Ikaw naman, Lixie. Lixie. Si Lixie naman. Oh, Lexie. Oh, bigat. Tataba. Asan mama nyo? Mama nyo, oh, mama nyo. Mama Axel, halika. Oh, gusto magpakarga. Gusto pakarga. Gusto. Oh, napaka ano yan sila eh. Ay! Ay! Oh, ito na naman. Oh. Ganyan sila. Ayun si ano. Dalawang ano to eh. Dalawang lalaki. Isang babae lang. Si Lixie lang. Yung black si Loki ay boy. Si Humpy ay boy. Si Lixie ay Lixie. Oh, 'di ba? Asan mama nyo? Asan mama nyo? Si Mama Axel. Oh, inaantay nyo si Mama Axel? Ha? Palamig tayo dito sa labas, pahangin. Asan si Mama Axel? Mama Axel? Mama Axel? Asan si Mama Axel? Ganyan sila. Magaganda dito ka sa fourth floor eh. Mahangin. O, diba? Pumasok na yung isa. Mabait. Mabait naman sila alagaan.